Ya, pede maumur rita pade, wih, pade makedo rita. Tipappari tanak muda. Wa tete ke maddeppu anak muda kata koro. Nangka nonton-nonton puah. Kona. Ya. Ya kudu kengka domeng-domeng. Setengah benni mana lisu. Ya. De na mari domeng ki, de na mari gaga, tapi assempajang ki yolo. Engka to, engka to tau, ku sempajang yolo liro, tappa peddi mala alena. Weh, de ulle tetto, de ulle, tapi ku domeng. Wah. Ye ku kelek to, ta 3 jam, 4 jam, tettong. Ai gaga. Tapi ku sempajang 5 menit, tappa de nulle tettong. Aro. Egana to pangajari, jokka ko, jokka ko massempajang, bo, jokka ko majjuma, iko matu tunduppai nasa amissengi, pole ko ga. Engka to to mappakko. Degaga, mega ladde bicaranna. Ya. Siselle-selle temmanu dena lo. Ceulu ce aja tama siji, padahal ye kuita bodinna, yeta ero watakkalena na sengi subuh-subuh. Lari-lari ta 5 kilo araweng. Ye ku gaba na tassikato pernah na tikking menre kono na egala apa tau. Tapi mana ke mabbali bola ko masiji bona. De bulle makkajemu. Maro. Iye to mani natama masiji dipassa mani. Yule. Nek jago to, Pak. Iye to natama masiji tappa yoloni mange nonroi. Paccappu toni. Pokokna pammulana paccappureng. Wih, jangan sampai seperti ini. Ya. Jokka ko majjuma, iko mato duppai. Wih, ini kata teppe'na. Padahal hari Jumat itu, Bapak Ibu sekalian, yaitu appalanna ko sona tu Juma luar biasa itu. Makanya surga Puang Allah Ta'ala, fas'au, appremanino. Ila zikrillah, rampe-rampe Puang Allah Ta'ala, rampe-rampe appremanino. Kenapa? Mega barakka nataro Puang Allah Ta'ala koro. Itu ku Juma itu. Magi di to mateppe khususna idi umma'na Nabitta, yakkakella-kellangi runtu appalanna ero. Idi kau umurutta makonco mi umma'na Nabitta. Makonco umurutta to. Makanya isappai ero ibadae, cedde'mi dipego, mega appalanna, Pak, makonco umurutta. Nah, itu Juma itu luar biasa tuh appalanna itu. Iya. Suatu ketika Nabi Musa melewati sebuah kampung, naruntuk kuro seddi kampung, wah, sengi Puang Allah Ta'ala bawa nasompa maneng kuro. Baik, semuanya patuh kepada Allah, seddi kampung. Makkutana Nabi Musa, "Wahai fulan, kalian ini umat siapa? Pole tega kiko, umat niga ko?" Nase, "Kami ini bagian umatnya Nabi Musa." Nase, "He, na iya Musa. Saya adalah Nabi Musa. Berarti kalian adalah umatku." Nah, mappasilolongan. Maka Nabi Musa, "Sejak kapan kalian beribadah seperti ini?" Maka das kurang lebih 20 tahun. De nengka ilesse naseng Puang Allah Ta'ala simata isompa. Maka berbanggalah Nabi Musa, "Ya Allah, sungguh besar pahala yang Kau berikan kepada umatku ini." Maka dibalas oleh Allah, dijawab oleh Allah, "Betul, wahai Musa. Iyatu ummakmu liwe egana lompona appalanna nasaba de nengka nalecce, nasalaika. Sengi makessi ateppena tauna ko iya. Beribadah luar biasa. Malompo appalanna oleh itu ummakmu. Tapi wahai Musa, engka matu tu umma ri monrimu, duanrakammi napegau ko essona Juma, nacoloppo appalanna iya maneng tu ummakmu orengngi." Makanya Nabi Musa, "Ya Allah, wedding toga ya uruntu iyaro esso Jumae sibawa ummaku?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De, ini khusus untuk Muhammad to ripojikku sibawa ummana." Naro. Duanrakang essona Juma. Tapi kan kita, mestinya kita iyaro ilellung. Tapi terkadang kita menyepelekan itu. Ayaseng. Makkatobba tauwe engka motokki ki dekkere maddomeng. Engka motokki ku dekkere umpamanya mattole-tole, iya pa tollari. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas solihin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahu azim. Jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappamalebbi kemaneng alena iya kepakkangengi sarae pole ri Desa Karella ini. Hah? Desa Batu Gading. Alena Petta Imang, alhamdulillah ada di tengah-tengah kita semua. Yang kepakkangengi ade'e kepala desa kita atau yang mewakili yang sempat hadir pada kesempatan ini, seluruh jamaah masjid, keluarga besar daripada almarhum, ya, almarhum. Alena almarhum keluarga besar Andi Dupa, Petta Lallo, yang lewat alena Pak Ustaz memberikan amanah kepada kami pada malam hari ini untuk menyampaikan takziah pada kesempatan ini. Bil khusus kepada ibu-ibu yang ada di dalam. Sedih namanya Pak Deni Rita. Ya, di semakan manre ki beppa di laleng rumah ro. Iya. Oh iya. Iya ro. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Iyena kira-kira ada kaminang sitinaja rifuada. Narekko idi ataiwe nakennaki siddi musibah atau paccoba. Bahkan alena sendiri Puang Allah Ta'ala napagguruki. Lalenna Korangnge napannessai koritu makkada, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Makkeda Puang Allah Ta'ala, iko atakku, narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolaiwi iyaro paccobaiwi. Fuadai makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Engka makkutana, "Ustaz, dega gaga kalimat lain sangadinna iyaro innalillah? Ya mungkin maponco'pi na iyaro supaya marippe'i. Pamana astaghfirullah atau mungkin ada kalimat-kalimat yang lain." Ternyata tomatoakki kalimat innalillah narampe anre gurutta makkeda, memang iyatu kalimat innalillah adalah obat khusus iya engka napaturu Puang Allah Ta'ala ri sesena idi atanna. Magai? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala napahang madeceng. Nisseng manekki makkeda, iyaro atakku marejjingngi matane'i iyaro natiwi. Iyanaritu musibah, terutama musibah kematian. Ya. Makana Puang Allah Ta'ala napaturu siddi pabbura. Aga pabbura iyaro? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Nasaba loki ranna-ranna madeceng, loki paham madeceng, sali paham maiye adaiwe. Kalimae engka napaturuki Puang Allah Ta'ala, musti napoleki asabbarakeng. Inna lillah, majeppunna ikkeng mai pole manekki Puang Allah Ta'ala, engka manekki ri lalenna warekkenna. Wa inna ilaihi raji'un, suatu ketika kita semua, idi manengnge, ikkeng maneng musti lesu manekki matti ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yakku ipahangi ero makkada, we, loki maneng tu pale lesuki Puang Allah Ta'ala. Alena makkukkue almarhum, engkani ro mangolo Puang Allah Ta'ala, suatu ketika nanti kita berada di posisi beliau. Makana marejjing, matane ritiwi gagae. Anana mate tomatoanna terri. Tomatua mate anakna terri to. Lato mate appona terri. Sebalikna, appo mate latona terri to. Makkunrai bene mate lakkainna terri, bahkan engki rita marenne. Urane lakkai mate benena. Hah? Tarima toga? Oh, tarima. Tarima. Iya, metteni lala makkeda tari-tari bawa tassuali matanna. Iya, tarima to. Tarima to. Tentu masara matokki. Ya. Itu menjadi berat, Bapak Ibu sekalian. Makanya obat yang terbaik, karena siapapun itu akan pasti merasa bersedih. Jangankan kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wettunna mate iyaro amorena Abu Thalib, dena metta mate amorena, mate si benena. Ya. Beliau bersedih. Masara Nabitta. Onro sarana iyaro Nabitta, sehingga dipanggil oleh Allah khusus untuk murai iro sarana Nabitta. Jadi aga pesanna iya makkada, siapapun bisa kena. Yekko nakennaki yasengnge musibah, pasti masaraki. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, denre siddi ayat urampeki, makkeda Nabi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajali." Jadi, ri tungke-tungke tassiddi ata umma engka maneng tu ajjalenna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Narekko pole iyaro yasengnge amatengeng, pole iyaro ajalengnge, telah datang ajal. La yastakhiruna sa'atan, tau wedditto tu munduru, tau wedditto maju. Wala yastaqdimu. Nah, jadi, dene wedding iyaro yasengnge ajaleng tomatoakki pura natakara'ni Puang Allah Ta'ala. Ya. Siaga jokkata genne-genne, siaga anreta genne-genne, enutta genne-genne. Itu sudah diukur oleh Allah. Maka nangka tu biasa tau, dena nulle jokka ke senna ye. Ka, aga senna ro? Ku dena nulle kero jena senna. Stroke ni. Atau mate ni kasi sifolo. Tapi malessi mohon manre, malessi mohon minum. Apa maksudnya ini? Makkada genne ni dalle jokkana, tapi depa na gelle, kamopa dalle anrena siba dalle waina. Itu ditakar oleh Allah. Engka tau dena nulle jokka, de to nulle manre, tapi lancar mopa iyaro infuse. Lancar mopa iyaro waiye. Artinya engka mopa dalle waina, tapi engka mettoha sudah diinfus, menolak tubuh ini. Magai, genne ni. Ya. Itu sudah ditakar oleh al-ajal itu. Ya. Ini kan ajal, kira-kira aga beda, itu biasa tello, idi to mateppe'e, Puang. Tapalamperka kasi umurukku. Ya. Aga yaseng umur, aga to yaseng ajjaleng. Engka tu bedana. Engka tau malampe ajjalenna, panjang usianya, nekia maponco umuru'na. Ada orang yang pendek usianya, nekia malampe umuru'na. Ya. Iyaro to mateppe, iyaro isappa, iyaro tele, Puang, lamperka umuru'ku. Aga diaseng, Ustaz? Ajal itu adalah masalah jumlah. Bangsana alena almarhum siaga, anunna. Kurang lebih 80 tahun. Itulah ajal. Itu masalah angka. Kalau umur, bisa saja beliau sudah tidak ada di dunia ini, ke dena faji rampe-rampe. Irampe-rampe deceng kute. Wih, kessinna mana pettau. Itu udah biasa tuh. Itulah umur. Jadi, seberapa lama orang mengingat kita, kebaikan-kebaikan kita, itulah umur kita. Nah, makanya itu to mateppe ero nellau. Kenapa? Ye ku malampe umur, berarti malampe metta narampe-rampe decekki tauwe. Na iyaro rampe-rampe decenna to mateppe ri padanna to mateppe parello doang. Ya. Jadi, ini, itu rampe-rampe madeceng itu, makana ya tu dena wedding. Ya ku jokkaki umpamana massiara kuburu, dena wedding ti rampe-rampe maja itu to mate. Karena itu adalah doa. Makanya agamata narekko sisebbu jana, ceddi decenna ku idi, iyatu decenna ti dirampe. Ya. Jadi, alhamdulillah, ku itaro angkalingero umuru'na alena Petta kurang lebih 80 tahun, luar biasa ya. Ku iya pribadi ro, syukurna kulle rapi ro. Bersyukur sekali, Pak. Umurku ya mangku ke, ya, kurang lebih 43 tahun. Nah, niga nalo jameng lettu 44 taung. Jangankan 1 tahun, 1 bulan, bahkan 1 hari, bahkan 1 jam, delle jameng aleta. Basana Petta Imang, siaga ni umuru tatta mangku? 50 siaga lebih, siapa? 55. Ya, wah, sangi asera mato. 55. Nah, makkeda Nabitta, iyaro umurunna iya ummakku, iyaro mega. Artinya kuro mega, nasa Nabitta, baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Di atas 70 itu kata Nabi, makurang tu. Pappada alena almarhum alena Petta, dena mega pappada alena makkoro. Engka tu tapi dena mega. Iyaro mega ya 60 70. Ya. Jadi 60 70. Nah, alena Petta ya kan 55 tahun berarti ya. Alhamdulillah, engka mopa 5 tahun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya, iya, kiule dafi, tapi kati melo doake Puang kasi. Talampe-lampe rekka na kupake mebbu deceng. Kan begitu. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi antara 60 70. Maka ada tuh itu, ada pesan moral itu, itu negarata atau ku pegawai itu, ku fungsional itu ya, 60 tahun, ku struktural itu, 58 tahun, na pensiun. Aro. Nah, makanya Nabitta 60, 70, kutu mega mate. Jadi makanya tu negara cabi padakki, makanya pappesoni timurusu iya tu kertasamu tu kule utu. Pappesoni magi makawe no mate. Itu semua pesan negara itu. Tapi kan biasa jadi dipahai ro. Iya. Nasuroni pensiun negara maka mage nasaba makawe no mate. 60 na tau tu. Tapi dia apa, Pak? Pensiun ni tapalosi mendaftar lo mancaji caleg. Deh. Kapan kita mau mengurus agama Allah ini? Nah, makkeda, anu de, pensiun, ati murusu tuttu itu kertasamu ke mejamu tu, jokka no murusu kertasana masiji e. Na engka toha bokommu pangolo Puang Allah Ta'ala. Ya. Makanya itu di dalam Al-Quran, nafarengngeraki Puang Allah Ta'ala, dan ini harus kita pahami betul. Aga iyaro naseng Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." E sininna atakku mateppe'e, wal tanzur. Taqullah, pada etoko ri Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur. Apa itu wal tanzur? Periksa. Siapa yang diperiksa? Nafs, diri kalian. Pada paressani alemu. Pada tangga-tangga madecenni alemu. Ma qaddamat lighad, aga engka naga wedding mupassadiangi alemu mangolo Puang Allah Ta'ala. Sudah adakah persiapan kita? Yeko iyaro engkani malaika maut jappuki, engka naga kira-kira persiapatta siap moki? Aro? Jadi iyaro Puang Allah Ta'ala parengngerangiki. Ya, makana iyaro ku kira-kira makawe metoni kuro maddeppe-deppe 60-na, 60-na. Jaga metona makkeda, "De, Pak, magalamu, Pak, sedih." Nacennya gala itu patuki. Engka to magala tappa, he. Innalillah. Engka matoro to malasai, 10 ni to mate yolona na. Kamopi roti malasani atau magala mana ta mate. Bade cenye tu anu de tu. Umu anu ta meto, haja letta metona. Jadi aja yattoangi anutta. Iya. Makanya persiapkan diri kita. Jangan menu makai de topa de, jangan aja makkeda de topa. Ketongan to tu tau. Ya. Pede maumur rita pade, wih. Pade makede rita. Tipappani tanak muda. Wah, tete ke maddeppu anak muda, kata koro. Nengka nonton-nonton puah. Kona. Ya. Ya, kudu kengka domeng-domeng. Setengah benni pa nalisu. Ya. De na mari madomengki, de na mari gaga, tapi assempajaki yolo. Engka to, engka to tau, ku sempajang yolo liro, tappa mapeddi mala alena. Weh, de ulle tetto, de ulle, tapi ku domeng. Wah. Iye kungke letto ta 3 jam tajang tettong. Aga aga. Tapi ku sempajang 5 menit tappa de nulle tettong. Aro. Egana to pangajari, jokka ko, jokka ko massempajang, bo, jokka ko majjuma, iko moto tunduppai nasa missengi, pole ko ga. Engka to to mapa. Degaga, mega ladde bicaranna. Ya. Sisilli-silli temmanu dena lo. Ceulu ce aja tama siji, padahal ye kuita bodinna, yete ro watakkalena na sengi subuh-subuh. Lari-lari ta 5 kilo araweng. Ye ku gaba na tassikata pernah na tikking menre kono na egala apa tau. Tapi manengka mabbali bola ko masiji bona. De bulle makkajemu. Maro. Iye to mani natama masiji dipassa mani. Yule. Nek jago to, Pak. Iye to natama masiji tappa yoloni mange nonroi. Paccappu toni. Pokokna pammulana paccappureng. Weh, jangan sampai seperti ini. Ya. Jokka ko majjuma, iko moto duppai. Wih, dega teppe'na. Padahal hari Jumat itu, Bapak Ibu sekalian, yaitu appalanna ko sona tu Jumat luar biasa itu. Makanya surga Puang Allah Ta'ala, fas'au, apri-marino. Ila zikrillah, rampe-rampe Puang Allah Ta'ala, rampe-rampe apri-marino. Kenapa? Mega barakka nataro Puang Allah Ta'ala koro. Itu ku Jumat itu. Magi di to mateppe khususna idi umma'na Nabitta, yakkakella-kellangi runtu appalanna ero. Idi kau umurutta makonco mi umma'na Nabitta. Makonco umurutta to. Makanya isappai ero ibadae, cedde mi dipego, mega appalanna, Pak, makonco umurutta. Nah, itu Jumat itu luar biasa tuh appalanna itu. Iya. Suatu ketika Nabi Musa melewati sebuah kampung, naruntuk kuro seddi kampung, wah, sengi Puang Allah Ta'ala bawa nasopa maneng kuro. Baik, semuanya patuh kepada Allah, seddi kampung. Makkutana Nabi Musa, "Wahai fulan, kalian ini umat siapa? Pole tega kiko, umat niga ko?" Nase, "Kami ini bagian umatnya Nabi Musa." Nase, "He, na iya Musa. Saya adalah Nabi Musa. Berarti kalian adalah umatku." Nah, mappasilolongan. Maka Nabi Musa, "Sejak kapan kalian beribadah seperti ini?" Maka kurang lebih 20 tahun. De nengka ilesse naseng Puang Allah Ta'ala simata isompa. Maka berbanggalah Nabi Musa, "Ya Allah, sungguh besar pahala yang Kau berikan kepada umatku ini." Maka dibalas oleh Allah, dijawab oleh Allah, "Betul, wahai Musa. Yaitu ummatmu liwe egana loppona appalanna nasaba de nengka nalecce, nasalaika. Sengi makessi ateppena tauna ko iya. Beribadah luar biasa. Maloppo appalanna oleh itu ummatmu. Tapi wahai Musa, engka matu tu umma ri monrimu, duanrakammi napegau ko essona Juma, nacoloppo appalanna iya maneng tu ummamu orengngi." Makanya Nabi Musa, "Ya Allah, wedding toga ya uruntu iyaro esso Jumae sibawa ummaku?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De, ini khusus untuk Muhammad to ripojikku sibawa ummana." Naro. Duanrakang essona Juma. Tapi kan kita, mestinya kita iyaro ilellung. Tapi terkadang kita menyepelekan itu. Ayaseng. Makkatobba tauwe engka motokki ki dekkere maddomeng. Engka motokki ku dekkere umpamanya mattole-tole, iyapa to lari masiji tama apa ri bodo. Allahu Akbar, sadang nampi. Nacoddo kemana nih? Gue pelari. Nah, ko mappakkuro bateta majjuma. Dega wassele. Dega wassele dolo. Hanya sekedar menggugurkan kewajiban kita untuk menunaikan yang namanya sholat Jumat. Tapi dega wassele. Magi wakkeda dega wassele? Nasaba iya tu kessona Jumat tomatoakki, riwayat mengatakan setiap hari Jumat itu malaikat turun ke bumi. Dan ada malaikat khusus diperintahkan, ditugaskan, apa namanya, najagai mana iyaro pintu-pintu masjid ro. Kamana kuro maccata. Siapa yang paling pertama masuk masjid, kamana ku catatanna. Sampai nanti terakhir, yekku tettonni pakkatobbae. Makkatobbani to, nappa engka matu sewwa tuttudanna baca, nappa tettong pemeng nabaca katobba kedua. Lettu katobba kedua nappa tudanni ero, natutu'ni catatanna malaika. Yekku yapa tottama, yekku kama tauwe sabaraki. Dega setta tama. Jadi pada lona paggalung, maggalungki ba degaga wassele. Degaga wassele. Ya. Hanya sekedar menggugurkan kewajiban kita, tapi degaga wassele. Padahal, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah menciptakan mati, hidup, napancaji amatengengnge, napancaji atuongengnge, untuk apa? Kita mau dinilai siapa yang paling terbaik amalnya. Jaji naujiki Puang Allah Ta'ala ki linoe. Niga kaminang makessi amalatta? Niga? Makanya kita kejar itu. Appalanna essona Juma, yengka nawariki Puang Allah Ta'ala, nasadiaki Puang Allah Ta'ala. Tapi kudeki gakoro, loki maga. Makana, engka tu matu tau di dalam Al-Quran. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Aro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, walau tara, namennengngi mitai, tapi de tu mitai. Kenapa? Semuanya itu nanti terjadi di akhirat. Makkukkue iko de mitai, pakkukkue lino. Tapi seandainya memang mitai maka Puang Allah Ta'ala, izil mujrimuna nakisu ru'usihim. Egana iyaro to madorakae, to madosae, engka manengngi makkalolo. Mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Rabbana, e Puang. Lobe. Ya. Iya, manu. Oh, atau itu mati. Oh, iya, mati. Ya, satu. Ya. Rabbana absarna. E Puang, absarna. Iritani Puang. Ipitang manenni Puang Allah Ta'ala. Iyaro purana pabbelle wettunna ku lino, dipitang manenni kada ke, ke, ke. Iyaro masengnge de gaga appalanna ke, ke. Ipitang manenni absarna. Ita to katoga pale appalang, katoga pale wassele ku jokkaki massempajang. Katoga pale wassele ku jokkaki majjuma, ka pale wassele Puang. Absarna, ipitang manenni Puang Allah Ta'ala. Wasami'na, kami juga sudah dengar, engka toga pale neraka, engka toga suruga. Ifarengkalinga maneng Puang Allah Ta'ala. Ifalle-falle maneng ku yolona kada kahe, upabbelle maneng egana to pale gajare ko dega teppetta bukahe. Ita manenni. Farji'na, di sinilah penyesalannya. Farji'na, ya Allah, farji'na. Aga isu farji'na? Palesuki Puang cinampe ku lino. La, lo lesu pemeng ku lino. Loni lesu pemeng ku. Palesuka Puang. Ku lino loko ma, ku lino sai. Pokona lona lo majjuma apa, pokona defi ganu, de kana koro. Tama siji. Ku subui, defa gatok. Kana koro iya. Lo tuttuka massumba, lo maneng pegau amalae, na'mal shalihan, loni makkamala soleh, Puang. Inna muqinun, mateppe'ni Puang, we, nampe mateppe. Ega namatto pura pangajari wettunna kuliah, ega teppe-teppena. Engka pi siolo Puang Allah Ta'ala, nappa mateppe. Padahal iya tu yasengnge teppe, dega berlakunna ku ahera, kumi lino. Iya tu teppe degaga berlaku ku ahera, kumi lino berlaku. Tuh. Oleh karena itu, jangan sampai ini terjadi, Pak. Iya tu Puang Allah Ta'ala na engka iya narampe iya aya'na nasaba engka memang tu matu atanna Puang Allah Ta'ala makkoro. Pasti engka makkoro. Iyaro yello doangi, yaggeng kongkullengi, aja lalo naengka kittama koro golonganna iyaro. Iyanatu golongan to massessekale. Makana jokka-jokka ni. Oh Ibu. Oh Ibu. Wah, cappu ni beppa kafa koro. Oh, cedde pi. Ya. Makana jokka-jokka ni ke masiji e, temo ro masiji koe. Jokka ni, buka-buka meni. Ya. Rape-rape ni jokka masiji e. Makkeda si ibu e, "Ustaz, bukankah wanita itu tidak wajib ke masjid?" Betul. "Ustaz, bukankah wanita itu lebih afdal sholat di rumah?" Benar. Itu adalah hadis. Tapi idi ro to mateppe e, ye maggangkullengnge riasengnge runtu amala madeceng mega. Betul itu wanita tidak wajib, tapi bukan berarti Puang Allah Ta'ala nacaki lo masiji. Ye kuku bolata massempajakki, wei, siaga to diruntu. Ku jokkaki di masiji e, mega barakka appala diruntu. Dena wajikaki Puang Allah Ta'ala ritujunna makkunrai. Kenapa? Allah tahu kesibukan kita. Bangsa iyaro kasi memmana loloe. Pamana to? Memmana lolo ni. Satu dua anaknya, Januari ngea, ngea, Agustus ngea, ngea, kae. Dua ni mappakurai, siladde. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala de to na wajib pamarejji tu. Alena mannasu, alena maga dan segala macam. Tapi kemangku kue kadena udah di manta jalasa ro makkeda annasunge maga. Kan biasa rice cooker. Temmangki dionrang. Ya todoki balo paki jokka masiji, selesai. Manasu matu, katoni lesui. Lo menu kopi bapak e, engka dispenser. Kan ada di akate bahasa mana. Ustaz, engka to biasa wangkalinga makkeda tidak wajib perempuan dan bahkan lebih afdal sholat di rumah. Kak cocok di. Iye lagi-lagi tauwe belum tentu jokka. Apalagi acca memang ni. Makkeda to kuttu ina saya si cocok kae ro paddawa. Aku to kuttu memang. Betul itulah adalah hadis, tapi kalau kita berbicara loki magguru, dena pakkuro bateta magguru. Makkeda engkana rita bacara kalau lebih afdal, mesti ditelusuri. Iya ku akora makkedaki asbabun nuzul. Magi naturu iyaro aya'e, magi nasampaikan Puang Allah Ta'ala, pelajari itu. Karena yang tahu Al-Quran 100% itu cuma Allah. Makanya namanya ilmu tafsir. Dan beda-beda guru kita, beda-beda ulama kita menafsirkan satu ayat. Beda pemahamanna. Tapi saya kira engka pa tauwe anunna pengetahuanna masalah itu. Dena wedding sembarang te mattafsir. Nah, ini biasa. Ya. Gampang pa wita mattafsir, depa namu baca Quran, de to namakessing, patampo pa rita. Menurut saya. Wah, menurut saya. Syaratnya itu kalau mau ilmu sebagai orang penafsir orang, dirita yolo macca mokko ga mabbaca kitta gondolo. Paku macca, macca ni makkitta gondolo tauwe, minimal dia menguasai beberapa ilmu itu. Saraf, ilmu saraf, ilmu nahwu, ilmu fikih, ilmu hadis, usul. Mesti dikuasai semua itu. Ilmu tafsir. Mesti dikuasai, ya ikuasai kan macca ni makkitta. Macca diga. Iya ku Al-Fatihah tamu, pada naisseng pattuju. Ini gala lalenna itu. Iya. Iya ku haddesa makkedaki asbabul wurud. Ayasa asbabul wurud. Iya ku engka turu haddesa magi napego, nasampaikan ero Nabitta. De nawedding ti makkedaki ku de napego Nabitta, de na, tanna na iya. De napakko tu. Iya tu haddesa de nasirupami. Engka yaseng hadis, ada kenanya, apa namanya, hadis, bukan, bukan. Ada juga takrir. Iya. Hadis takrir. Agar takrir, Nabi tidak melakukan, Nabi juga tidak menyuruh, nekia napego sahabat mammekkoi. Artinya itu, nammekkoi Nabitta berarti tidak apa-apa. Tuh. Ada hadis yang dilakukan oleh Rasulullah. Napego Nabitta. Nah, napego Nabitta. Engka to iyaro hadis yang berkenaan dengan Nabi mengatakan, de napego tapi pura napau Nabitta. Itu semua hadis. Ya. Jadi, de nadaro makkeda bawang, de napego Nabitta. Iya, ku pura de napego tapi pura napau. Atau pura detto napau Nabitta, detto najama nekia napego sahabat nammekkori Nabitta. Maka itu adalah hadis. Iya. Iya. Kaul, ya, kauli. Ya, hadis kauli. Takriri, takrir. Itu. Fi'li. Itu semua ada tiga itu. Fi'li, takrir, kauli. Kauli itu ya perkataan Nabi, fi'li itu yang dilakukan Nabi, takrir itu nammekkori Nabitta. Nah, maka itu disebut hadis semua. Jadi de naceddi bawang makkeda de napego Nabitta, enggak. Kemudian lihat asbabul wurudnya. Bangsa ero denre hadis ero makkeda lebih afdal sholat perempuan di rumah itu, lihat sejarahnya kenapa Nabi melakukan itu. Ternyata Nabi menyampaikan itu nasaba iyaro wettu makurang mopa selleng. Ketika wanita berangkat ke masjid untuk sholat berjamaah, diganggu di kafere'e, dipeddiri di kafere'e. Nggak beccu mopa selleng, cedde mopa. Maka tentu Nabi yang tahu ini, inaro nakkeda kalau begitu kamu perempuan lebih afdal kuno bola massempajang. Magai, macego kafere'e. Iya. Tapi coba gare di kue. Loki lo masiji, diga lo ganggu kue. Namu goraki ke makare, "Ganggu ka," diga lo ganggu ko. Lo. Kecuali umpamana engka to jangeng koro lo ngasu jangeng. Loki lo lokkue de to galaleng. Nah, depa ke mulle tikkengi. Ah, maka berlaku di sini lebih afdal sholat di rumah. Magai bahaya ku jokkaki. Nah, inilah yang disebut dengan belajar. Jadi, na wedding wibacana bettuanna kuro yawa atau makkeda ni mappako, ndak seperti itu orang belajar. Iya ku mappako bateta mafonco pengetahuatta. Iya ku mafonco pengetahuatta, malemmaki pasala tauwe. Malemmaki pasala tauwe. Ah. Iya ku to mappaha agama, paling cawa-cawa mi ku pasala makkoro kada iwa dodo iya. Adodo. Itulah cara belajar kita. Makanya jokka-jokka ki masjid. Apa yang kita dapat di masjid, Bapak Ibu sekalian? Nampaki niat ku bola, runtuni seni, appalang. Yakka ajeta akana umpamanya, messu pole bolata, makkeda Puang Allah Taala malaika, catai ceddi, tambah ceddi, magai, nakka ni ti aje kananna. Loki lo masijiro. Yakka kiritta, makkeda malaika, makkeda Puang Allah Taala malaika Atid, hapus satu dosanya. Jadi yakka kanatta tambah satu derajat kebaikan, diangkat kaki kiri, dihapus satu dosa kita, keburukan kita tu. Kessinna ku to jokka masiji. Aro. Maka berangkatlah. Lettuki masijie, makkeda si agamata, 27 banding 1. Wekka 27 massempajang ku bolana pada-pada ku masijie. Tero. Tapi kenapa Allah defa iyaro nanu kiro? Seandainya Puang Allah Ta'ala napallahirengngi ro hadiana na de jaga, de na gaga ja. Cuma kan de napallahireng Puang Allah Ta'ala, de nafitakki. Kadang-kadang apa itu tadi? Iman kita, ada teppeta. Dan iman itu di dunia. Taruh umpamanya panitia makkeda, sininna warga masyarakat jamaah masjid, asenna kue masjid Al Ansar Batu Gading. Al Ansar Batu Gading. Mappammula baja ku mangaribi, nigi-nigi jokka mabbere jama ku lesu yalengngi golla kessi ta 27 litere. Iyaro ku bolana massempajang, tasilitere mi matu yarekko. Nah, itulah 27 banding 1. Kira-kira engka mopa massempajang bolana? Namu iyaro lato'na de nulle jokka narengeto. Nasa jokka ko lato, tennamu jokka ko tuda-tudatona koro maga. Yang penting lesuki matu 10 ki sibola, 270 litere golla kessi di pudiang. Agaro. Musti jokka manekki, de galo massempajang ko. Kenapa? Napallahirengngi iro yasengnge hadiana, iro fegoe. Seandainya Puang Allah Ta'ala seperti itu, nah, de gaga na anterki kue lo, de galo monro bola. Pak irita, bapak baik gue. Tapi kembali lagi ini masalah iman. Teppe. Nah, iyanaro matu tamassessekale bangsana mana na iya, nampi fitamana, wei katoga pale, 27 runtu ke masiji. Baru nanti di hadapan Allah, nampa mana mateppe. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang ketiga, ini yang kedua, kedua Ustaz Iwan saya tadi. Tette siaga ni? Iya. Iya, aja tosi pa makkeda melo mopa di kampungta. Iya. Iya. Tambai, tambai cedde, ah. Ya. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, iyatu sempajangnge tomatoakki, iyanaro rikelle-kellangi oloppiko. Kenapa? Narampe Nabitta makkeda, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak, tassiddi tau agatta, naseng Nabitta, as-shalah, sempajatta. Jadi ero matu naparessa ero Puang Allah Ta'ala. Sekke, monrifi. Puasa, monrifi. Haji, sa monrifi, aganna pale Puang. Sempajanna na yolo kutu paressa engka buaga. Ye ku de metona ga sempajatta tomatoakki, taparjaga dampa nakali nolo ki Puang Allah Ta'ala. Nolo tawata. Artinya dega angketa. Makanya inilah yang paling pertama diperiksa sempajatta. Ya, makanya pego-pegoni Ustaz, magani pale kasi iya sempajakku manu mopa. Mabbalo-balo mopa, aja ro. Ketu sempajakka patanrupa itu to massempajang, engka massempajang, engka sengnge sempajang teppettu. Engka sempajang mappettu. Engka to ya sempajang mappettu-pettu. Engka to sempajang kega pa wettu. Ya, ini meni batteppang aleta kada tega. Ustaz, mappettu-pettu sempajakku, Ustaz. Ah, iyaro sengke sempajang mappettu-pettu, sempajang cenning ati. Iya ku makessi si penending, massempajang siki. Ku masumpe-sumpe si, de si to jokka. Ah, iyaro riaseng sempajang. Iyapa na ku ramalangi, iyapa na matinulu ku mangaribi wi. Sempajanna ku mangaribi liwe tinulu, pa nasengka beppa. Iya, taroni massempajang beppa, sukkuru'ni. Ello doangi makkeda, "Eh, Puang, tapassori na nulle kedoe." Narapi sempajang issa. Na sempajang issa to. Ello doangi ni bawang. Ya. Mungkin hari itu, iya nakkate beppa, mungkin suatu ketika nanti pajani tu. Ku naruntu toni lunra'na sempajangnge, bah, macenning toni atinna, bah, ello doangi ni bawang. Iyatu ko engka napegau. Ya. Sampajakku, Pak Ustaz, iya mappakkumi, parakeni yolo iyatu. Sukkuruni tu engka ti mupegau. Mudah-mudahan matti nattuju lalekki, na engka to mello doa ku tu lalenna masiji, na engka tokki ku tu. Eh, Puang, tacenningi atinna Puang, tatta lalenna masiji, pegoi sempajang lima wettu, na engka tokki koro. Natemba atitta Puang Allah Ta'ala, nattuju di agamana. Jadi pegau mi ria. Ustaz, magani iya kasi macoa ladde na he. Na dena ulle makkafala, na igana mana je iya afala ko to massempajang. Alhamdulillah. Sukkuruki tu loni. Yang penting niat kita sudah ada. Ya. Maga iyaro sempajangnge to matoakki. Sebenarnya de to wettu na mawatang, yang penting loni niat diolo makessing. Maga na de mawatang sempajang sala meloni, nasaba iyaro surukunna sempajang, rokonna sempajangnge lima mi. Cedde mi bawang. Aga iyaro yang pertama, asala maccani takbiratul ihram, maccani makka jari kada Allahu Akbar. Satu, iyaro rukunna. Engka to mappakke, makkeda iyaro riwayat, engka riwayat makkeda iyaro Nabitta ko nakka jarinna sillempu docilinna ri tujunna urane. Nah, Allahu Akbar. Tapi kan engka biasa tau. Allah. Allah. Mega, mega. Kata apa kau? Bahkan engka biasa imang, nafattajekki. Makessing to, Pak. Na, matanca ladde. Oh, defaro. Allah. Allah. Kui ba magi napa ko ladde ro na mettalana seu, upale-pale pana yolo, yolo Puang Allah Ta'ala. Uparako ina pugetta pe melisu. Wah, ka cocok telu to. Tapi aja ni apa ngewangi ro. Yang penting assempajang ni. No? Pak, kuti mappangewaki, dega selesai. Ya. Ya, pegoni diolo, apa ti pegoni? Allahu Akbar, takabere. Yang kedua, apa gapi? Al-Fatihah. Ya, pala maga Al-Fatihah. Hah? Pangka tu di nafalai, tapi alhamdulillah pala mo. Nah, Ustaz, okireka anu, surah Al-Fatihah, makessing gare la pabbura. Isanna yokira nasa alhamdulillah tate. Aga mefale. Aga fi? Sahada tiga. Aga fi? Salawa empat. Aga fi? Bere selleng. Lima ni. Iyaro baru kuna sempajang. Allahu Akbar. Ustaz, de wafalai doa iftitah. Aja na. Nggak ada masalah. Jadi, langsung bawa ni baca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, degaga wafala pappamuppu. Kul huwallahu, de wafala Ustaz. Inna tena, wallufaini Ustaz. Kul a'udzu birabbin nas, liwerekke'na. Tabbat yada nasai, wallufe-lufaini Ustaz. Aga pale nasa degaga. Degaga. Ye ku degaga, attaru bawani roko. Waladdallin, amin. Makanya tu ku imang, Pak, biasa ladde tu imangnge ku mappamuppu nallupe pappamuppuna. Dua lala wedding yola. Yang pertama, selle magatti. Selle. Yang kedua, tapparoko bawang no. Jadi tu pakkato tu na dulu runtu, tapi makkeda tena de tanna uruntumu. Na udulangi sih. Ya tona ku kuliah. De mulle runtu, makkeda kuliah, na de mulle runtu ka, kada de bau runtu ko sedde. Ya. Pakkatu cerita to. Makkeda ero lakkena, mana, mana. Elona massempajang matu bae. Massempajang mangaribi. Iya apa nasengi ma? Terri benena, mana terri? Bayangkan, dua meni anakna napolo massempajang. Terri benena, we puange, nakenna tu pammase kasi bapakna. Sukkuruna loni tu massempajang. Nah, sisanna mangaribi kapa tapi cenya toto donggo macam de metto melo massempajang, biasa mato mangkalinga ceramah. Makkeda ku mangaribi rakaat pertama kuliah afdal itu, rakaat kedua kul huwallahu. Nah, koniro nasaba biasa manangkalinga yenaro. Kamana ni anakna dua siba benena monri to. Mapa anu ni. Allahu Akbar. Terri benena sabai kasi pale saddanna bapakna. Nampi takabbere. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baik, pada terri ni benena, wih, bapak detta, kutu bukala-kalang, kessinna pada suaramu. Makasih atu papa gitar. Jadi itu pak gitar e, kungka kuseddai masiji ma gitar aja tu suruh pedde. Kada nana aga idu sofa kafir nana timano koro dewi taro masiji mano tu aja. Tafalecewi sewai. Wah. Ko tu masuk aja tapi apa sodi? Ya. Jemana. Ko matu tappa era tama sije kada de molo bah kira-kira macam ko bah. Alengngi pagelli anu aga ikut tu. Kada iya pamelli ko tu gitar. Tappa tiko timbakko. Hah? Makasih tu suarana, Pak. Pakkelong. Tegare. Wah, tari ni benena karamboi. Bapakna, kessinna pale suaramu. Waladdallin. Makkeda ni anakna monri. Amin. Nalani ko anu, nasa kuliah. Na dena kena darasa. Atau baru-baru massempajang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Wala antum 'abiduna ma a'bud. Dega dengarang. Nallupai cappana, napali memang. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Makkeda benena sadar tongenni bapakna. Dena lo palettui kuliah, lo mopi kasi nikmati ro. Dero nissengi makkeda de naruntui. Napali memang. Wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud. Lesu si, wala ana 'abidun, wale. Pada tari benena sabai sadar toni bapakna. Iye mani nappa benena makkeda, "Pusa lakkenna ya, ya, ekka fetu miti malesu-lesu." Makkeda, "Iya, pusa kapang?" Manakka de ti de lettu re. Sanna narapi ni, "Wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud." Gora benena monri. "Lakum." De parangkalinga. "Lakum. Lakum." Wah, nangkalinga ni. Natambu ni. "Lakum dinukum waladdallin." De. Mette si, kan anakna monri mette si kada amin. Pada pusa ni. Makkeda sempajang aga na je pego de, manakka tol roko, kada ni mabbere selleng anak e. Kada ni makkami anak monri. Pada pusa ni. Ya. Nala di akkalenna makkeda pura ka makkeda, makkeda ku de mulle pattujui sielle bawang de. Nampi napakkatano na. Nala ni. Pak guru TK bato sedde bolana, biasa nakkalinga anak mangaji koro, akhirnya nala ni. Napalette magatti. Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, inakum, unakum, banakum, binakum, bunakum. Gora anakna monri sebab Iqra dua ya tu. Iqra dua si nabaca. Nasengi kapa ku mabbasara mana-mana tappa Korang mana. Dena sininna mabbasara ya Korang. Ya, makana kapala-kapalaki. Tamu seddi dua metu makonco-konco. Dena mari gaga, Pak. Ni kana tappa isi disuruh ya mantu jima. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Jadi kudena waladdallin tappa alma rippe e. Tappa roko bawang ni. Allahu Akbar. Ya. Ustaz, de wapalai baca-bacana roko e ajana. Jadi boleh itu ruku tidak dibaca. Ruku bawang ni. Yang penting makkeda agamata, bahkan Nabitta napagguruki makkeda, kerokoki, iyaro ipakkitatta kuro onro yonrong roko. Aja sengindo ajena te titangga. Pakkata tu tu roko sangina tiang ngamani do ajena lompo pindo ajena ro. Yo, bae bonjo. Bonjo tindo Aji ta, apa jokka attu aggalungengngi. Tikukiwa iye monro. Sengge magaro tinana tangawe. Idi tona de'ga ibaca. Ammekko ni bawang roko. Ustaz, siaga taku roko? Iko mani bawang. Pada to kamu baca. Kucosi ko oto. Iko mani bawang, belum mabbenni. Ya. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, Ustaz. De'to apalai baca-bacana sujud e. Ha. Ku de' iba apalai aja nah. De'to tu namarigaga. Jadi, sujud ni bawang. Jadi boleh. Yang penting tidak tidur. Maka tu biasa ku ramalangi, terutama ibu-ibu. 10 terakhir Ramadan itu biasa lempang ku tu matinro. Ukkuki cara tanna lempang, ku essoi. Nageso mabbeppai. Nampi tette 9 le mabbeppa lettu araweng, bayangkan ro. Waseng iya aja na mabbeppa jokka bano melli ku pasae. Na de' ga rennu-rennu tai di urane de' mabbeppa ko tu maga nasaba tette iya tu beppa mangui dianre. Mana katekku he. Nasekatu he. Kamana ni koro seddi koro, masseddi koro seddi penne kani beppa gimpe. Kani folo-foloe, kani sala-salangnge, engkani mangue. Pokokna sala-sala mana koro. Iyaro nacorongi lakena saya, kayak anne jai. He. Mana lihat seki, itu makasi-kasi. Aja aja lo terpalisi ro. He. Manengka? Oi, Bu. Oi, Bu, nah. De'to ga biasa mappakoro? Wah. Gaga. Terpaksa kasi, Pak, ku makkunrai makkeda pokokna aja na wewai, Pak. Pokokna iya tu aja na ala bawang ni. Tappa makkeda batu rase. Iya, upoji memang ya, Pak, mangu mawangi-wangi. Aga na pole lipeu. Padena ketika laleng morengnge. Wasa iya pasa de matoki sipilesi kutu. Pak, idi topa jo pole sappa pangelli mantega, pangelli golla magana. Maneng kero to pole ni pana annesi tarong. Oke, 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 oke. Jadi aja na to mane ro. Jadi ya rennu-rennu ku alli di bawah di ku pasae. Manessa makessing mana iya tu. Iya. Jadi ero ko anu ki, sujud ki, ndak apa-apa. Ndak ada dibaca, ndak ada masalah. Ustaz, maga pale kutudang, Allahu Akbar. Ustaz, de to apa lai baca-bacana tudang aja na. Ammekko bawang ni. Maga pale ku mattaya ka Ustaz, de to apa lai. Jana. Yang penting, ya ku narapi sahadae, asa mapala maga sahada ba, aku sahada ba. Salawat ba. Iyanaro di bawang modalata. Yekku na mattahiyake langsung bawang ni bawang mattahiya, majjello, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iyanaro bai diapala. Iyanaro bai baca. Ku pura iyaro, magi Ustaz? Iya ku detto makkacoeki imangnge, abbere sellenno. Tapi ku makkacoeko, tajengngi dolo imangnge. Nappa ku mabbere selletto. Selesai. Ustaz, gorasi ibu-ibu, Ustaz, maga si naseng dewa lo balik kiri. Maga naseng kebombe ko goro. Ya, jadi boleh. Jadi wedding tu detto balik kiri. Pak Marji tongatto tu ku balik kiri kena kebombe koro. Bayangkan ku siduppa mata. Assalamualaikum warahmatullah. Wah, siduppa mata. Wah, mana kakalaleno apa nadinge? Sabana sa diteppoloki lari messu. Woi, Bu. Woi, Bu. Detto ga sibaci-baci tu? Oh, detto. Ya. Nah, lakketa detto dibaci tu? Detto na biasa, ya, cara lakketa? Oh, de mua, cede mua. Oh, ja. Intai. Boleh tidak balik kiri? Assalamualaikum warahmatullah. Ih, bombe. Jangan balik kiri, ku lo. Selesai. Boleh. Jadi dero denre limai pegau. Yekku jaji ero limai ala selesai sholat kita. Cuma, kecumana, cuma ya makurang tosi itu diruntu. Artinya makkeda tu apa sanna gurutta makkeda, yekku mega mu pegau, mega toto mu duppa. Yekku mega hettona mu mujama mega toto mutajeng. De na mungkin ku sitepo-tepo beccu mi loko runtu andattong, tidak mungkin. Ka makkuro istilahnya naro. Ku mega fego ya, mega tu ra, uta. Ini. Kemudian yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, paccappureng ni, Pak. Mammula ni kali si jatuh kafa, Pak, mau tekko-tekko ni sandi bagiku. Iya, isseng ladde. Kan itu si jang tau tabe cedde. Sebagai palesu pemaku alena almarhum. Karo alena almarhum tomatoakki, kan iyaro mangolo Puang Allah Taala. Napatini sininna malakna madecenna. Tapi de naweddikki makkada, kan iyaro almarhum jokka isuro lepa-lepa ni re. Dega urusatta idi. Ndak boleh begitu, Pak. De nawedding mappakkoro bateta. Apa engka tongeng tu toro silessuretta tu, de metto najampangi to matena. Pak megalana sa, alena tomani siba Puang Allah Taala. Ikiringnge Fatihah de to nalettu. Manakka je. Nah, makanya Puang Allah Taala, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya to tu wal amwat to mate." Ello doangi, minta ampunkanlah. Niga yero? Muslim, muslimah, urane makkunrai. Mukmin, mukminat, urane makkunrai. Al hayya to tuo, sibawa wal amwat to mate. Jadi kita butuh dan kita diharapkan nanu ki Puang Allah Taala napasakki ello doangi ero, tanya bawa to tuo ello doangi. Tapi to mate ha parellu ladde yolo doangi. Iya, ello doangi. Nasaba iya tu to mate dua tu tinatajeng maladde ku tomatoa tu, termasuk alena kasi almarhum. De napajangi dua tu nasengi natajeng lettu makkukui. Aga iyaro? Yang pertama, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa aku minas salihin." Makkeda ero laula, e Puang, namennengi kasi engka wettu cedde cinampe palesuki ku lino. Makkedai, loko maga, nasa engka kasi dare'ku kuro 5 hetto loka balui Puang. Iko aga tosi, nasa galukku Puang, 7 hetto setengah, ka balu. Iko tosi, aga nasa engka ro makosku nasa kuro kota ro. We liwe gara kamara'na Puang. Kar 100 kamara'na kuro, peta-petana salo, loko mage salo ka balu. Iko aga tosi pangempaku Puang. Iko aga tosi. Alhamdulillah Puang, ya apa beneku Puang. Lo maga loko balu benemu se. De na wedding balu bene. Ya. Magi molo balu maneng ero gagammu ro. Fa assaddaqa, loka massidekkangi Puang. Tegari. Lo maneng lesu massidekka. Seandainya iyaro to mate itarima pellonna untuk lesu ku lino, dega manata idi dana monri. Lesu maneng makkeda, magai ke bolaku he. Bolaku tu ya monroi. Kamu di loko melli. Degaga Bapak. Degaga ta. Coba di muala joko ko masewa ko loka balu ye. Lalu suro manaki badde. Iya tu galungnge nak mu anu, mujama tu, galukku tu. Engka maga di melliang sa, dega di kue, nasa, kayak dia, loka balu, lo manaka balu, iko sapa toko iko. Seandainya orang mati itu dikasih peluang kembali sebentar, lo mana balu gaganna. Lo mage massidekkangi. Kenapa seperti itu? Nita appalanna ro sidekkae. Luar biasa, de nafaja luttu esso wenni. Padahal mate ni ero to passidekka. Kenapa mereka tidak minta untuk kembali sholat? Ye Puang, palesuki Puang, lona massempajang, lona mappuasa. Kenapa? Iyaro sempajangnge, iyaro puasa, iyaro haji, ku mate ni tawede, terputus ni pahalana. Terputus. Dena nalari appalanna ero. Tapi sidekka, selama iyaro barang engka mopa ero sabapana masiji. Engka sumbangatta kuro, selama masjid itu ada, napake te mebbu deceng massempajang kuro, maka selama itu pula de napaja luttu appalanna esso wenni. Tu, makana iyaro to mate lo maneng mellau alesungeng, lomi lesu massidekka, nasaba higa petu, higa petu. Makana, iya ku engka natarongki almarhum alena Petta waramparang, pamanya yalani mariawa de, taruhlah 20 juta, mariawa ni ero. Artinya yalani beccu marippe e. Bagewi ero, aja na seddi masiji bawa itaro. Maka dapat ibawa ni kuro seddi masiji, masiji taja. Taloi, semakin banyak tempat semakin bagus. Pak, iya tu Puang Allah Taala, de na kita mega. Tapi nita titta Puang Allah Taala, bayangkan ku ta 100 na basa buku masiji ta umpamanya 1 juta. atau 2 juta. Masjid-masjid alai ta 100 sebbu. Enre metodi tuttu enre kota. Bayangkan ku 100 masiji onro massidekkero, setiap waktu assaleng engka to massempajang 100 ero masiji ro, na ribuan di situ. Bayangkan apalagi naruntu almarhum. Assaleng pura massempajang to mattarima toi. Suma sama mattarima toi. Tekari. Kessinna tu. Ini yang pertama. Yang terakhir adalah doa. Ah, elo doangi. Minimal Al-Fatihah. Ustaz, makanya mangkalinga dena lettu Al-Fatihah aja nanti mangkalinga tu. Iya kuti lo mo apa ke pada bane makkada mate bawang no kiringa ko ciceng. Ku dena lettu le semua ko mappau. Mana kato de teppe-teppena. Pak, bangsana ya tu de metto tu keteppe namo aku padangi. Aya aga mupadangi dallela de mettoha. Lo mettomi tu mappangewang. Jadi aja tu mappangewang. Magai paccappu beccu bawang mi bah. Degaga, dega wassele. Ya ku defa de mateppe aja nah, ndak ada ji masalah. Iya. Magai eppa sulafa anre gurutta, nasura mana yero, napanrita mana, walina mana Puang Allah Taala ye. Gurutta Junede ku Bone. To? Nonoki Sengkang, Wajo, gurutta Sade. Jokkaki Belawa, gurutta Malik. To? Jokka-jokkaki Pare-Pare ke gurutta Pak Baja. Lekoki jokka Berru, ya, engka gurutta Abo Dalle. Tamaki Soppeng, engka gurutta Daud Ismail. Mattaruki lo Makassar, engka gurutta Sanusi Baco almarhum, engka gurutta Harisa. Engka gurutta Muhammad. Kamana panrita mana ye? Tambe sikolana ku Makkah, ku Madinah, mattulili, panrita mana, wali-walina mana Puang Allah Taala. Nanassura mana yero, nappa idi aga tokki. Loki passalamana yero. Nasedde aja nati mangkalinga ero. Mappangewa mappakutu ja'na. Masa iyaro denre makkeda na paddissengenna madodo napoloki mangkalinga, nakka gurutta e, loki sale ajana, nawalina Puang Allah Taala. Taiyakkabami tu walli, ku dena, aku cenjanu cocok napajokka. Gurutta, isennai. Gurutta modale. Naro wallinna Puang Allah Taala wettunna garena mate ro. Wettunna dipattama ko Coliri, tappa tanre mettoni taunna. Naro, nacarita ro toppa surui, tappa kacina mani bawang ro. Dene kaisena. Tegillo. Itu adalah loi pitaki Puang Allah Taala, makkeda, "Ke wallikku tu. To ripojikku." To. Ai kacini kuro aja nanti mangkaling-kaling anu. Yang terakhir sekali adalah ku engka wettutta jokkaki siarai. Karena ternyata orang mati itu senang kalau dikunjungi oleh orang-orang yang dia kenal baik, bersahabat, engka pona sipoji ladde, pati kuro berkunjung. Pati jokka mita-ita kuburu, mage napoji. Nitaki ga, mana kan jadi nitaki? Bukankah roh itu tidak mati? Iya kan, iya matatta. Alami iya bawahe. Matatta. Iya tu makkita, itulah roh. Iya do cilitta alami. Iyaro marengkalinga itulah roh. Aro. Temutta alami, tapi iyaro sore messu. Itu adalah roh. Nah, iyaro roh de messu. Iyaro messu, makanya tidak berfungsi ni, de naga fungsina, padahal doccili pada-pada, mata pada-pada, dega akuranna. Tapi itu nanti akan disatukan oleh Allah, makanya dia tetap balik karena memang dia tidak mati. Nangkalinga, ga maka jadi nangkalinga, nakkeda Nabitta makkeda kuttama ko pekaranganna kuburue, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Mage nasuro Nabitta nangkalingana itu mate. Seandainya de nangkalinga, buat apa Nabi menyuruh kita mabbere selleng? Aga guna-guna. Tapi ku mabbere sellekki, demi tu na yangkalinga baliwi bere selleng. Pak seandainya yangkalinga bali mai. Seddi tu masalah. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Tappa mappammula iyaro to mate 200 tahun yang lalu, kamana mate masa-masa mana. Waalaikumsalam. Ga. Selesai. Selesai. Nah, itulah. Tapi ini, jadi jokkaki. Ada juga ustaz. Aja bana tu jokka kuburu e, kubani bolo melo doang, pak lettu moto pada-pada mi. Niga makkeda pada-pada. Sama-sama sampai tapi kualitas beda. Di mana bedanya? Nah, Contoh, engka anata ku Jakarta dua. Iyaro macoe, "Ma, de usampallesu tu celle-cellengki, mana kana dega cutikku. Kiringekka rekenitta, Ma." Nakiringenni, nakiringki 10 juta. Lettu ga? Lettu. Ma, anak kedua, "Ma, alhamdulillah, cutika. Loka lisu." Lesu. Lettu bola e, napalonciki 10 juta. Lettu ga? Lettu beto. Sama-sama sampai, tapi pada ga? De napada. Makkeda tomatoe, "Detto tu nak wanu ladde iya tudimu, iya tu musukkuruki engko ko kunjungika." Ya. Marennuka iya tu rennukku tu kamu lesu konjina untuk passoi iro uddadikku. Iya tu otomatis moddani mato. Iya. Jadi jokkaki kunjung-kunjungi. Aja nanti mangkalinga ra makkeda mana. Suro bani mabbaca kitta kuning. Ku de nisseng, jana jati mappasali ko. Dega ade murapi ko ro, Pak. Anu bawang moko. Sembarang iya tu, Pak, iya tu, tu mappaku tu biasa tu. Itu madodo, Pak, disengna mappaku tu, ti mappasala, mappasala. Pappada mato tu pakkarate, iya tu, tu lo mewa-mewa te itu sabuk putih. Nappi 2 minggu tama karate, sabana lamba mata. Nappi mato anu nyoluppo tau. Wah, itu sabuk putih itu. Tapi itu sabuk hitangnge. Santai itu. Artinya matenna tu, de napoji manu tawe. Tapi ku mu anu tappa nasido ku tu. Nah, tapi itu sabuk putih puah, de bawa sah. Namu latona, lotona luttura, itu sabuk putih. Ma, jadi mako tu punna paddissengeng. Madodo paddissengeng lo maneng, apa ke watawe? Nah, mako tu. Dega lainna tu. Jadi aja na memang pangewai tu, demi tu naruntu itu pasti dodo itu na de paja mette. Iya. Saya kira kona kapa yala seperingerang madeceng, mudah-mudahan barakah Puang Allah Taala. Intinya adalah jokkani mai apa yang saya sampaikan Bapak Ibu sekalian pada malam hari ini, itu adalah kewajiban saya untuk sampaikan, terutama dendero masalah jumae, kewajibatta yaro untuk sampaikan, Pak, iya tosi tituntu matu. Ya ko de upalettu ke kare, Pak, dawa ko de upalettu ke tau. De iya, iya panresai. Tapi ku purani upalettu ke pale, na makerce mo pittange, idi mani bawa. Kayak bapak pura padana mengangare wo piro ya. Makanya tetap kita berdoa, ku de pale manu ya baja sangeni na engkai rono mattujuki. Na netto tempe'ta nappego mana iyaro. Saya kira inilah mungkin yang saya sampaikan, dan sebelum saya tutup, marilah kita mendoakan, kirimkan, khususkan suratul Fatihah kepada alena tomatoangke almarhum, ya, Andi Duppa Pettalolo, Pettalallo. Andi Duppa Pettalallo, mudah-mudahan engka koritu ditaro ri onrong kaminang mariase'e, kaminang matanre ri sisi Puang Allah Ta'ala. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Andi Duppa Pettalalo. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah, namun sebelum saya tutup, kebetulan karo YouTube kuro berjalan, ya, loka makkampanye cedde, oh, aja nyeto bupati. Siapa tahu mabbuka-buka YouTube ki daripada artis tuttu bawa ti anu degaga wassele. Sekali-kali buka YouTube-nya Hermanto Arase. Jadi buka YouTube baru ketik Hermanto sambung Arase. Jadi disambung Hermanto Arase. Nah, akan muncul di situ nanti fotoku, engka tu koro mapance songkona. Nah, iyanaro kamu yawano kena subscribe. Nah, tapecce ni ero. Maka muncul semua video-video saya itu sudah ratusan di situ, sudah banyak. Nah, termasuk apa yang saya sampaikan malam ini, itu nanti bisa kita saksikan di situ, akan muncul nanti, "Woi, kamu toka biasa bawa tuna manu Pettalalo biasa, manu kamu kai." Bisa kita nanti saksikan. Apalagi kita share, nangkalinga tayaro engka to appalatta. Aya, bayangka ceddi mo bawa to ipattuju koro nasaba i-share bawa kai. Tuttu toki appalang. Saya kira mudah-mudahan ada berkahnya. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih. Ini, Ustaz. Oh iya. Ta anu pura nih ya, anu. Oh iya, iya. Nanti kita saksikan juga anu ta di sini.